Life o agowani bagwi asset liability belai ni siwani nango. Nwng jodi botrok no twiwi nwng asset bomono hwno, liability bomono hwno nwng twiwi chongwi man yang tongkha hwnkhe no financial twiwi belai no uklogo wngwi thangnai. Haini bagwino chwng bono siwani nango. Khe bono siwani bagwino mamlai world ni best book. Bo bo guess khaile le Rich Dad Poor Dad. O books o no aswk sandar, aswk clear khe swijak tongo oro jaga o. Ba khe bo chini finance no grow khainai. Ba khe bo chwng future o freedom manai, time freedom, financial freedom, ba khe manai o books o no kaham khe swijak tongo. Hani bagwino o books no poraini nango, nwngno nangjakno nangjakya, belai no nango. Boni bagwino o books no paiwi poriwi naidi. Purchase khaini bagwi tola o link rwjak description o, oro click khaiwi o books ni link si paiwi poriwi naidi.